די צייט לויפט, ווי ווערט מען א באלעבאס אויף זמן? במשך די טעג איז דאך דא די ספעציעלע מצוה פון ספירת העומר, צווישן פסח און שבועות ציילט מען 49 טעג, אבער וואס איז די תוכן פון די מצוה? די טעג פליען אויב איך צייל זיי אדער איך צייל זיי נישט, וואס בין איך מרוויח, וואס פארדין איך פון דעם וואס איך צייל די טעג, די טעג גייען דאך אליין אזוי צו אזוי. נאר מיט דעם גיט אונז אידישקייט א גרויסע יסוד אין די השקפה פון לעבן. יעדע טאג דארף זיין געציילט. מען דארף ציילן די טעג, מען דארף ציילן די שעות. אז א טאג ענדיגט זיך דארף איך קענען אפגעבן זיך אליין א חשבון הנפש, וואס האב איך אויפגעטון במשך פון היינטיגן טאג? אז א שעה ענדיגט זיך דארף איך זיך געבן א חשבון, וואס האב איך אויפגעטון במשך די לעצטע שעה, במשך די לעצטע וואך, חודש און יאר, און ווי קען דער מארגן זיין שענער ווי די היינט? מען דערציילט אז ס'איז אמאל געווען עפעס א מענטש און ער איז געווען אין א פייער רחמנא לצלן, און א פייער לעשער איז געקומען און אים ארויסגעשלעפט און געראטעוועט. אויפן וועג ארויס זאגט ער צום פייערלעשער, הער זיך איין, איך בין זייער זייער א רייכע מענטש, איך וויל דיר געבן א גרויסע שכר, א סומע געלט, אויף דעם וואס דו האסט מיר געראטעוועט די לעבן. זאגט אים דער פייערלעשער, איך דארף עס נישט, איך האב געטאן מיין דזשאב, דארפסט מיר נישט צאלן. ער האט געזאגט, איך וויל דיר עפעס געבן, אויף דעם וואס דו האסט מיר געשאנקען די מתנה פון לעבן. זאגט אים יענער, דו ווילסט מיר עפעס געבן, איך וועל דיר בעטן איין טובה. זאלסט לעבן אזא לעבן וואס איז געווען ווערט צו ראטעווען.